jilata kullakanaka, kunjakisa wasitatwa jiwasanaka wakichäwixa kutintaniraki. Khitirakatix jaqhat'asipxarakta walja chiqa ujitanakana, jumanakawa arunt'atapxarakta. Yanqha usutxa jark'aqasipxañäni jilata kullakanaka. Kawkitarakatix jiwasanakaxa jaqhatasipxtanxa, irnaqäwinakancha, sarnaqäwinakancha, jakisipkunakancha, yanqha usutxa jark'aqasipxañäni, aynacht'ayapxañäni, atipjapxañäni munata markamasinaka. Khitirakati uywampi yapumpi sarnaqasipxtaxa jumanakaxa sapa qhantatiwa amtutapxarakta. Arunt'atapxtaw taqpacha jukpacha munasiña chuymampi q'alpacha sasinsa sapxaraktanwa munata markamasinaka. Yatiyäwinakampi qallantapxañäni. Sauce ukasti mä qutañawa, Tarapoto markanwa jaqhatasiraki San Martín, sullka suyu chiqa ujitana. Uka chiqaruwa purt'apxaraki markachirinakax, ukatxa yanqha usutxa janiwa jark'aqasipkiti munata markamasinaka. Ukchinkamaxa Pimentel uka kipkaraki Etén sata uka chiqa ujitanakaruwa qutaqawayapxitawa, uka chiqa ujitanakarusa purt'apxarakïnawa markachirinakaxa. Kunjamapunisa akiri yatiyäwixa yatxatapxañäni. Jan warwijusapkasita walja markat markata sarnaqirinakaxa Tarapoto marka ujitkama walsana Sauce qutañnama muytirinakaxa uñjayasipxäna. Sarnaqirinakaxa janirakiwa jaya jayankañasa yäqapkataynati, ukatwa jakawinakasa mayninakansa jan amtasina sarnaqasipkakïnawa, ukhamasa jaqinakasa janirakiwa chaleco yanapt'asiñataki salvavidas sutiñst'ata muytawina wallaga jawiransa uchasipkataynati, p'iqt'irinakaxa juk'ampi uñjañataki ukham markachirinakaru k'umarapxañapataki irnaqt'apxaniw sanipxixa. Lambayeque sullka suyunxa mayir urujani cuarentena utjatapata walja markachirinakawa Pimentel ukhamasa Puerto Etén ch'alla uraqina uñjayasipxäna, yaqhip sarnaqirinakaxa janiw lluksa uchasipkäna, janirakiwa jaya jayankañsa yäqapkataynati, ukhamasa alxirinakasa walja p'itatanakampiw alxañar layku mistsupxäna, manq'a alxañ utanakasa punkunakapasa alxañataki jist'arapxarakitaynawa. Percy Rivas jupasti munata jilata kullakanaka kamachi chhijnuqiriwa. Uka kipkarakiwa Daniel Olivares jupaxa Partido Morado taypita kamachi chhijnuqirirakiwa. Ukchinkamaxa Gloria Falconi jupasti Ayacucho sullka suyuna p'iqt'iripana arkiripawa. Jupanakawa akiri urxtiri jamuqanxa uljasiraki. Akirinakaxa COVID-19 usutxa janiwa khusxa jark'aqasipkiti. Akiri paypacha kamachi chhijnuqirinakaxa Paccha uka chiqaruwa purt'apxarakïna. Akirixa Vinchos uka chiqa ujitarwa jaqhatasiraki. Akürunakarxa munata marka masinaka, walja markachirinakawa yanqha usumpixa t'aqhist'apxaraki. Ukatwa, mä qhawqha markachirinakaxa kawkchhapinakati coronavirus usumpi katuntatapxixa, jan chiqapan irnaqapxixa, uka chiqa ujitanakaruwa yanapt'apxita sasinwa sart'awapxarakitayna. Uk yatisinwa Policía Nacional jaqinakasti jank'akiwa uka chiqaruxa purt'apxarakïna. Qurpachasiña utawa sasinwa irnaqapxarakitayna. Loreto uka kipkaraki Panamá markat jaki ujitanaka jakisiña ujitanwa akaxa jaqhatasirakitayna, Huancayo marka chiqanpacha. Kawkchhapi markachirinakati uka chiqaruxa qullt'apxita, yanapt'apxita sasin sart'awapxataynaxa, 11,000 solesa ña ukhama qullqwa uka chiqanxa apsusipxixa sasinwa yatiyapxarakïna. COVID-19 usu ukataki vacuna qullanaka sumpacha apnaqatañapatakiwa, Amazonas sullka suyu chiqa ujitanwa irnaqaraki. Eduardo González jupaxa ministro de Transportes y Comunicaciones ukhamarakiwa. 20 toneladas ukhama samanawa purt'aninixa Ecuador suyu chiqata, ukaxa Bagua uka kipkaraki Utcubamba qullaña utanakaruwa apatanixa sasinwa arsunirakinä. Kawkhitansa ust'atanixa, thaya ujitaxa, uka chiqwa uñakipt'arakïna. Akiri vacuna qullanakaxa, tata qullirinakaru uka kipkaraki mama qullirinakaruwa pakutwa itantapxarakini, pakutwa ust'apxarakini, ukatakiwa wakichataskaraki. Urata marka masinaka yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni, kipka Contraloría General sata uka taypitpachxa jan askinakawa vacuna qullanaka ust'äwinakaxa utjaspa kipka Arequipa sullka suyu chiqana sasinwa yatxatapxarakitayna. Uka kipkarakiwa mä qhawqha markachirinakaxa pä instituciones sata yaqhanakampinwa sutinakapaxa uñjatäkaraki qillqantatätayna sasinsa qhanañcht'äwixa utjarakiwa, uñjasipkakiñäni. 12 jan chiqapar apnaqatanak vacunanakaw katjapxarakitayna Contraloría uka taypitxa, kunapachati Arequipa sullka suyuna coronavirus usutaki vacunañ qallantkäna ukapachatpacha. Mayiristi Fuerza Aérea del Perú uka qulluñ utanwa lurasirakitayna, kunjamat uka chiqansti 16 vacunanakasti jan qullirinakaruw vacunapxarakitayna. Ukañkamasti militar qullañ utansti 10 Sinopharm vacunanakawa jan utjxarakitaynati. Ellos han recibido 168 Jupanakast vacunas. 168 vacunanakaw katuqapxarakix. Ukat sapxarakiw, nanakax 168 vacunanakaw uchasipxt sas. Jan ukatst khitinakarut vacunapkän uka qillqantatanakatst 158 ukha vacunatanakakiw utjaskarakix. Ukhamanakatst 10 vacunanakax janiw utjkarakit. Jan ukatsti uka qullañ utatsti mä yatiyäwi apsuniraki, kunjamat uka yatiyäwinsti qhanañcharakiwa, nanakasti pallapallanakar uka kikparaki khitinakat uka chiqan irnaqapki, jupanakaruw vacunapt sasa, janiwa chhaqat vacunanakax utjkit sasina. Yatxatirinakasti sapxarakiwa, mä qulliristi walja qullañ utanakanwa irnaqix sasa, ukhamatxa janiwa pä kuti kimsa kutisa jupanakarux vacunaskaspat sasina. Efectivamente, hay personas que están trabajando. Utjarakiw jaqinakax paya jan ukax kimsa qullañ utanakan irnaqirinak, ukat qullañ utan p'iqt'irinakast qhanaw arsuñapäpxarakix. Mä qulliritix yaqha clínica ukan irnaqaskch ukhast, janiw juparux vacunañäxarakispatix. Contraloría uka taypitsti iwxarakiwa k'umarañ tuqi p'iqt'irinakaru vacunanaka chiqapar apnaqapxan sasa, kunjamati akiri vacunanakasti khitinakati COVID-19 ñanqhusuru sayt'ayañatak irnaqapki, jupanakatakiw sarakiwa. Yatiqäwi yatichäwi ministro p'iqt'irixa, tata yatichirinaka, mama yatichirinaka, uka kipkaraki yatiqirinakasa Perú suyu walja marka chiqawjitanakanxa, yatiña utanakaparuxa kutt'xapxaspawa sasinwa amuyt'aniraki. Kunjamarux vacuna qullanakaxa purt'anchini ukatxa ukarjamawa kipka yatichirinakarusa vacuna qullaxa p'itantatäpachaniwa, ukhamarjamawa akaxa uñjatarakpachani sasinsa qhanañcht'anipxarakiwa, kunjamapunisa uka yatiyäwi yatxatapxañäni. 90% yataqañ utanakata ayllunakata Perú suyusana yataqañ utanakaparu jichha 2021 marana sarapxaspawa. Ricardo Cuenca, ministro de Educación, kawkikamaspasa ukaw jutkiri semanana aruskipasinix sanixa, ukatwa markanakanxa ñanqha usuta yataqañ utaru sarañaxa janiraw qalltkaspati sasa arxatt'anixa. Mineduxa chiqap yatxatäwixa yatichirinaka COVID-19 usuru atipjañataki vacunayasipxañapataki uñt'ayixa. Ukhamarusa akirixa janiw yataqañ utaru yatichirinaka yatichañatak kutt'añatakiti sasaw qhanañcht'anixa. 2020 maranxa niya 110.000 yatiqirinaka privadonakata públicas yataqañ utanakaru jithiqapxixa. Cuenca ministroxa jakhuwi sayt'ataniw sasa arsuwayixa. Yataqañ utanakaru kutt'añaxa sapa maynitawa ukatwa jichha 31 saraq uruxa tabletanaka yatiqirinakaru, ukhamasa yatichirinakaru sinti t'aqhisinkatapata Perú suyusana lakirasiña tukusiniw sasaw yatxatt'ayanixa. Salud taypitxa kunjamsa kipka chuymani marka masinakasaruxa vacuna qullanakxa ust'apxanixa, uka wakichäwa uñacht'ayaripxaraki. Seguro Social sata uka taypitxa, kawkhitanakaruti awtunakasa sayt'ayapxixa, qhatuwjitanakanxa, uka kipkaraki, utat utwa sarapxarakini, vacuna qullanak ust'apxañapatakixa, sasinwa amuyt'apxarakitayna. Uñjapxañäni. Mä waranqa waranqani 700.000 chuymaninak vacunaskañapatakiwa EsSalud taypitsti uñanuqapxarakitayna. Ñanqha usut jupanakasti vacunatapxarakinixa. Ukanakasti plan de inmunización masiva taypitwa uñanuqaskarakitayna. Ch'amanchaskaniwa purt'askaniwa taqpachani vacunasipxañapataki. Utjkaniwa autos vacunatorios, playas de estacionamientos uka chiqanakarus purt'askarakini, qhatunakarusa ukhamas utat utarus saraskarakiniwa Padomi taypita. Ukham kikparaki centros del adulto mayor chiqarusa. Chuymaninaksti qutqutut uñtapxaraytayna. Maratjama ukat yaqhipanakasti usupxiritaynchi ukanakats uñanuqapxaraytaynwa. Kunjamati vacunanakasti purt'asinkarakini ukat ukanakarjama uñjatäkani sasina qhanañchapxarakïna. Akhamanakampisti vacunax achuqapaxsin purt'asinkarakini ukanwa phuqt'askarakini. EsSalud taypitwa chuymaninakarusti vacunaskarakini ukat jichhasti suyapxaraktwa qhawqhapunis churatäkarakini. Ukanak tuqit yatiñatakisa. Jumanakasti vacunañatakix uñtatapxataytacha ukanaksti yatxatapxarakismawa. EsSalud plataforma web uka taypiruw mantapxarakisma. Uka taypit vacunación ukawjitat yatxatapxarakisma. Ukat ukanaksti apaqt'asisin jamuqt'ayasipxarakisma ukhamas kunapachanti jawsayapkarakïtma ukapachanwa apapxarakisma. 60 maranit 64 marankamawa jilpachanïkarakix kunatix niyakiwa 459.000 jaqinakas uka taypitxa utjkarakixa. Qillqantasipxäta ukatsti códigompi ukat contraseñampi yatxatapxarakiyätaxa. Vacunañatakisti uñtatapxataytati jan ukasasti janicha ukanakata. EsSalud taypit p'iqt'iristi aka COVID-19 ñanqha usutakisti vacunayaskarakitayna. Ukhamaw payïri vacunasiwisti qalltaskarakitayna. 93% personal sanitario EsSalud taypitsti vacun katuqapxarakitayna. 7% sanitario ukhanisti aka ñanqha usumpi katutaw jaqhatasipxarakitayna. Ejecutivo p'iqinchäwi taypitxa akürunakanxa sector privado sata uka taypitxa vacuna qullaraxa COVID-19 usutakixa janiwa alapkaspati sasinwa sapxaraki. Ukchikamaxa María Isabel León jupaxa CONFIEP taypinwa p'iqt'araki. Jutiri pachanakanxa gobierno p'iqinchäwi taypitxa kawkch'aminakati vacuna qullaraka lurt'apxixa jupanakampi aruskipañxa, amtunsa tukt'ayxapxarakpachaniwa. Ukaxa mayjt'aspawa uka pachanakanxa sasinwa saraki, uñjasipkakiñäni. Kunsti sector privado taypita janitaw jaqhatapkarakiniti sasinwa CONFIEP p'iqt'iristi qhanañchkarakina kunjamati mathapipkarakitaynwa. Francisco Sagasti jiliri p'iqt'irimpi ukhamas gabinete ministerial p'iqiñapampi Violeta Bermúdez p'iqinchäwi uta taypinwa uñanuqapxarakitayna. Anchhitkamasti suyaskarakiniw kunjamati aruskipawinakas utjkäna taqi ukanakampi phuqhaskañapataki. Ukat maynisti julio jan ukasasti agosto phaxsin uñanuqatäkarakispaw kunjamati ukansti niyakiw akiri amtanakasti tukt'ayaskarakpachani. Kunjamati jiskt'apkarakitayna ukat CONFIEP taypit p'iqt'iristi yatiykarakitayna kunjamati laboratorio taypinakatsa niyakiw aruskipapxarakitayna. Sapxañäni laboratorio rusompisti niyakiw aruskipapxarakitayna sasinwa embajador ruso qhanañcht'asinkarakina. Aka markatakix ukatsti p'iqinchäwimpix aruskipapxarakitayna ukhamas gobiernos locales ukats aruskipatäkarakitaynwa sector privado taypimpisa. Arxataniskarakinwa p'iqinchäwi taypitsti janiw sapapapkiti sasina jan ukasasti uka taypits uñjapkarakiniw aka COVID-19 ñanqha usut vacunasiwinsa. P'iqinchäwi taypitsti niyakiw 18.000 vacunirinakasti jawsayatäkarakitayna. Ukatsti waranqaniw jichha vacunasiwinsti irnaqapkarakina ukat kunapachanti waranqa waranqani vacunanakasti purt'asinkarakini. Ukansti sintpachaniw vacunirinakasti wakisirikarakini. María Isabel León qhanañchkarakitaynwa kunjamati 560 empresanakaw vacuna jaqhatañsti munapkarakitaynxa. Ukanakampi irnaqirinakapasti vacunaskañapatak ukat ukhamat irnaqäwinakas ch'amxatatäkarakiñapataki. Jichha miércoles uruwa 50.000 ukhama Pfizer vacuna qullarakawa purt'anini. Francisco Sagasti Mallkuwa ukhamxa yatxatayanixa. Uka kipkarakiwa jichha mara tukuyatakixa 48.000 waranqapa ukhama vacuna qullanakaxa pustuchatäxiwa sasinwa saraki, uñjasipkakiñäni. Nayraqat qutu Pfizer vacunanakaw purinxarakini, 50.000 vacunanakaw purinirakinixa arumanta arumpacharu. Ukhamat sapa semanaw katuqasipkarakiñänix vacunanakax. Mayïri quta vacunanaka Pfizer uka taypitsti amtatäxarakiwa jichha miércoles uru 7 arumaru puriniñapataki. Ukasti mä avionatwa purinirakini 743 KLM uka jakhüwini. Ukhamaw Francisco Sagasti Mallkusti qhanañchaniraki, ukhamaнаkampisti pä kast vacunanakaw vacación jutxarakispa, uka kikparaki walja jaqinakarusti vacunasipkakiniwa. Tenemos ya asegurados de aquí a fin de año. Amtatäxarakiw jichhat mara tukuskam 48.000 waranqap vacunanak aka suyur puriniñapataki. Ukanakast juk'at juk'at purisinkarakinixa. Kunjamati laboratorio uka taypitx apsunipkanix ukhamat. Ukanakast aski mayitarakiw. Al día con las demandas que tienen. Pallapallanakan qullañ utaparuwa Jesús María uka chiqar sararakïna, uka chiqansti aka sumallkusti payïr vacuna Sinopharm uka taypitwa uchayasiraki, kunjämati 21 urunakaw saraqxaraki nayrïr vacuna katuqatapatxa. Ukatsti Luis Sicsia qamir jaqi uka tuqitsti arsurakiwa, kunjämat jupasti 100.000 vacunanaka Rusia suyutxa Sputnik 5 ukaw alaq sarakitaynawa, ukatsti uka tuqitsti askipach uñakipañan sarakiwa. En cualquier parte del mundo, no solo en el Perú. Taqi chiqan, aka uraqpachan, janiw aka Perú suyunkïkit. Kawkïri laboratorio uka taypiti aptaniñän ukhast, jupanakarux registro qillqantatapaw mayitarakix. Ukat anchhitkamast Gamaleya jupast janiraw vacunanakax maykarakit. Ukhamas janiraw kunas yatiykarakit. Gamaleya no ha pedido un registro formal de su vacuna ni ha dado ninguna información. Ukatsa qhanañchanirakiwa, gobierno taypitsti vacunanak alañatakisti askipachaw uñakipasipktx sasa, ukhamatxa empresas privadas ukanaka janir alapxañapataki. Ukatsa jupasti Confiep uka taypin p'iqt'iri María Isabel León jupampis mathapisirakïnwa, kunayman yanapäwinakasti aski katuqataskiw sasa, jan ukatsti janiraw pachapäkarakiti privadas jupanaka vacunanak alapxañapatakixa. Lo que puede aportar el sector privado mediante la compra de vacunas no ayudaría en gran medida. 40.000 vacunanïxaraktanwa. Ukat jichhast aruskipasipkarakta 40, jan ukax 50.000 vacunanak alañataki. Ukanakax qawqhati sector privado alañ munki ukat jilaw nanakax mayisipkaraktx. Ukhamanakampist janiraw jupanakax khuspachax yanapapkarakispati. Jutiri pachanakanst privado jupanakax alasipkaniw, kunapachatix munasxanix uka pachana, kunjämati jupanakast taqi kast vacunanïpxarakiw, ukat qhipa tuqiru jupanakax alasipkarakinix. Ukatsa yatiyanirakiwa, 2000pa Sinopharm uka taypit vacunanak alañatakisti, jichha marzo phaxs tukusiwinwa amtatäxanix sasa, uka kikparaki qhanañchanirakiwa, jichha miércoles uruwa ministronakax mathapisin sasa, ukhamatxa aruskipapxañapataki aka suyun qullqinak sartayañataki. Munata marka masinaka, chhijllawinakata jichhaxa yatiyäwimpi sarantapxañäni. Daniel Urresti jupasti Podemos Perú taypitwa mallkjamaxa utjatañxa munaraki. Jupasti mä qhawqha, kawkchhapinakati mallkjamaxa utjatañxa munapxixa aka suyusanxa jupanakaxa. Kunti nanakaxa wakicht'apxtxa irnaqañatakixa, mä qhawqha ukxa jupanakaxa kipkwa apaqt'apxatayna sasinwa saraki. Kunjamapunisa yatxatasipkakiñäni. Ch'amampiw arsuniraki, Daniel Urresti jupasti sarakiwa, Somos Perú uka kikparaki jupa plan de gobierno uka amuyäwiw apaqapxitux sasina, jan ukatsti khitinakasa apaqapxaspha. Los protagonistas de estos Apaqirinak, jan ask luririnakast, Yonhy Lescano, Acción Popular uka taypit, uka kikparaki Daniel Salaverry, Somos Perú uka taypit, jupanakaw. Y Daniel Salaverry de Somos Perú. Urresti Elera jupasti sarakiwa, suxta phaxsinakana, 45 yatxatirinakawa, Podemos Perú ukataki plan de gobierno ukast inuqapxix sasa, ukat jichhürusti amuyunakaw apaqapxix sarakiwa. Los hechos más graves de robo. Jan ask luririnakast utjarakiw, kunjämati qillqantatarakïn porcentaje apnaqañataki, uka kikparak GB, mä cuenta apsuñatak sapa jaqitaki, ukham qullq imapxañapatak jubilasipxañapataki, ukat yaqharak mä RAM SAT, ukast Universidad Pública Digital, uka inuqañataki amuyurakïnwa. Jan ukatsti Yonhy Lescano uka kikparaki Daniel Salaverry jupanakaru juchañchatatsti, yaqha mallkutak wakichasiriru juchañcharakiwa. Alertamos también. Art'añ munapxarakta kunjämati mä párrafo qillqat t'aqaw Cámara de Comercio de Lima uka taypit apaqapxarakitaynax plan de gobierno uka taypir uchañataki, ukast Keiko Fujimori jupaw lurarakitaynax Fuerza Popular uka taypit wakichasiri. Fujimori de Fuerza Popular. Ukham juchañchäwinakasti utjarakiwa, 40 urunaka qhipart qhipana chhijllaw urutaki, ukat jichhasti khitinakati juchañchatäpki, jupanakawa qhanañchañapäpxaraki. Verónica Mendoza jupaxa munata marka masinaka, kipka sapxañäni aka yaqha yatiyäwi munata markachirinaka ampi. Kunjämati, waljaninakawa Perú suyusanxa akürunakanxa, Perú suyusanxa mallkjamaxa utjatañxa munapxaraki. Jichha kutinxa Chimbote, Trujillo, Junín uka kipkaraki Pucallpa markanakaruwa purt'apxarakitayna, ukanwa yatiyapxarakïna. Kunanaksa yatiyapxäna, yatxatasipkakiñäni. Renovación Popular taypit saririxa Rafael López Aliaga Chimbote markakama purt'karakitayna. Uka chiqansti kunjamati amuynuqaskarakitayna ukanak tuqitwa qhanañchaskarakitayna. AFPs, compañía de seguros, nada más. AFP uka kikparaki compañía de seguros jupanakaw 30000 provincia markachirinakarux puripxarakispa, ukanakax sapxaraktan khitinakata qillqantatap, warmip ukhamas wawap. Kunapachanti chhijllawi taypits p'iqt'irjamas atipskarakispa, ukatsti kawkiri utanakasa ñanqha usutakisti vacuna jaqhatapxarakispa. Ukanakatsa qhanañchkarakitaynwa. Nosotros nunca hemos sido favorecidos por Nanakax janiw yanapatäpkti jiskt'äwinakampix. Kunjamati 2016 maranst sapxarakïn. Jupanakast janiw chhijllawirux sarapkanit sas. Ukat jichhürunakanst janiw jumanakax uñsupktat sapxarakitu. Ukat nanakast uka jiskt'äwinakax aliqakiw uñakipasipkaraktx. Trujillo markakamawa Frente Amplio taypita p'iqt'iri Marco Arana purt'askarakitayna. Encuestanaksti kunjamati apapkarakitayna ukat ukanak tuqitsti janikiw yäqkarakitaynti. P'iqinchäwi taypiruti utt'kaspa ukansti kunjamas irnaqkarakispa ukanak tuqitsa qhanañchkarakitaynwa. Qullqi utanakan chaninakapasti jitaqkaspaw sasinwa amuykarakitayna. Que Junín necesita conectarse más al resto del Perú y sobre todo Junín sullka suyus chikt'arakiñapaw taqi sullka markanakampi, jilpachast aka Lima markampiw chikt'arakiñapax. Ukat nayast amuyarakta Junín sullka suyut Lima markam sapa awtutak thak lurañatak. Ukax wakisirakiw kunjamati uka uraqit kunayman manq'anakas jutarakix. Keiko Fujimori Pucallpa markakamawa sarkarakitayna ukat khitinakati taykakamasni q'aljam mayjt'ay munapxarakïna ukat ukanak tuqitsa arsunkarakïnwa. Aka ñanqha urunakan yaqhipanakasti mayjt'äwinakats parlapxaraki ukat ukanakasti janiw khusäkarakispati. Kunjamati mä nayraqatansti wakiskarakispaw kunjamas nayrarusti sartatäkani ukanak jatun ñanuqaña. Fujimori Iguchi mathapkarakitaynwa quqanakampi irnaqirinakampi. Kunjamati uka taypitsti mayipxarakitaynwa irnaqäwinakapatsa uñanuqapxañapataki. Ukhamat ch'umaqa chiqansti Madero apsuwinakampisa irnaqaskañapataki. Munata marka masinaka, jichhakucha Verónica Mendoza jupata yatxatapxañäni, jupaxa Juntos por el Perú uka taypitwa utjatañxa munaraki, mallkjamaxa Perú suyusarxa. Yonnhy Lescano, Rafael López Aliaga, uka kipkaraki Keiko Fujimori jupanakasti, COVID-19 usutaki vacuna qullanakxa kipka alakipañatakiwa apnaqañxa munapxixa, ukaxa janiwa jawch'asa askïkiti sasinwa sarakïna. RPP aruskipaña uta taypinwa arsurakïna. Akirinakaxa jan chiqaparuwa vacuna qullanakxa apnaqañxa munapxaraki. Anatasiñjam jupanakax anatasiñxa munapxi. Chiqapwa jupanakaxa taqinimpitakiwa wakicht'apxañapa. Uka kipkaraki inakiwa jan qullqimpikiwa ucht'atañapaxa sasinsa sarakïnawa. Verónica Mendoza jupasti kipka coronavirus usutakixa vacuna qullanakaxa achachil awichanakaru, tata qullirinakaru, mama qullirinakaruwa jilxa ucht'atañapaxa. Kawkchhapinakati qanipxi, alluxa qullqinipxixa, jupanakaruxa janiwa ucht'atañapäkiti, sasinsa phuqhat'anirakïnawa. Ukchikamaxa Alberto Beingolea jupasti PPC taypitwa mallkjamaxa Perú suyusanxa utjatañxa munaraki. Kunjamati kipka waljaninakawa Perú suyusanxa Constitución sata ukaxa mayjt'ayatañapawa sasinwa sapxaraki. Ukaxa janiwa askïkiti sasinwa sarakïna. Redes sociales sata uka taypiruwa mä urxtiri jamuqwa warkuntarakitayna. Ch'iqankiri jupanakaxa Carta Magna sata uka pankanaka sapxañäni, jan ukaxa kamachinaka pank ukwa mayjt'ayañxa munapxix ukaxa janiwa askïkitixa. Kipka wajcha markachirinakaru yanapt'añataki, jan t'aqhisipxañapataki, uka kipkaraki servicios básicos sata ukanak utjañapatakisa ukaxa janiwa wakiskiti sasinwa sarakïna. Ch'iqankirinakaxa janiwa kusqa ukanakxa amuyapkiti sasinsa arsuniskakïnawa. Jilïr jucha t'aqaña uta taypina p'iqt'iripaxa munata jilata kullakanaka, sistema digital sata ukxa machaqwa wali sumwa uñst'aniraki. Ukaxa juzgados uka kipkaraki, comisarías de familia ukampiwa mayacht'arakixa. Kawkchhapi warminakati yanqhachata t'aqhisiwira jaqhatasipxixa, jupanakaru yanapt'añatakiwa wakirixa askïkaraki sasinwa sapxaraki. Ukhamati jan ukaxa Janich ukhamaki yatxatapxañäni. Jichhat uksarusti khitinakatï jisk'achatas jaqhatasipkarakini, jupanakan kankañanakapas jank'akiw yäqt'atäkarakini. Poder Judicial taypit p'iqt'irixa Elvia Barrios qhanañchaskarakïnwa kunjämati llika taypitsa ch'amanchapkarakitayna irnaqäwinakampi. Maychasisnwa jucht'aqäwimpi ukhamas comisaría taypitsti irnaqapxaraytayna. Luqtaskani ch'atantäwisti policía uta taypit ukat mä clic ukampisti ch'atantatakxaniwa. Ukat ukanaksti jucht'aqirinakaw katuqapxarakini ukhamas khitinakatï wila masinakat suñjapxaraki jucht'aqäwi taypitsa jupanakaw uñjapxarakini. Kunapachantï katuqt'atäxarakini ukatwa kankañanakasti uñt'ayaskarakinix ukat ukhamasti policía uta taypirus llika taypitwa yatiyaskarakinixa. 24 pachanakatsti niypisinakwa yäqapxarakini uñt'ayapxarakini kankañanakapa. Nayranakasti uka taypit 15 urunakan ist'askarakiritayna ukhamas yaqhip pachanakansti niya mä phaxsinakanwa yäqaskarakiritayna. Silvia Loli warminakan ministrapampi ukatsti José Elice Ministerio del Interior taypitsti chikt'asna. Kunjämati Berta González Posada chiqans irnaqt'apxaraytayna ukat ukanak tuqitsa qhanañchapxaraytayna. Aka comisaríat ukhamas yaqhirinakampitwa ch'amanchataakarakïna, kunjämati Poder Judicial taypi p'iqt'awitsti uñanuqaskarakïna, ukanaka ch'amanchasiñapatakixa. Irnaqaskarakiw ch'amanchaskarakiwa llika taypitsti kankañanakax yäqaskañapataki. Uñjt'asiskarakïn kunjämati warminakasti jisk'achatax jaqhatasipkarakitayna ukhamas yaqhirinakasa wila masinak taypitxa. Tecnología ukampi irnaqañatakist jaqinakaw munasirakix, ukanakampist sapxaraksnaw, janiw irnaqäwinakax sayt'ayañäkaspati, ukat Poder Judicial, uka kikparaki policianakast ch'amamp irnaqañapakiskiw, ukats kuna machaq yänakat utjki ukanakamp irnaqañaw wakisirakix, ukhamat kunanakas chiqapar lurañataki. Barrios Alvarado qhanañchaskarakïnwa kunjämati ukhamanakampist irnaqapxarakitaynwa kankañanakas ask yäqaskañapataki. Ukat yaqhip policianakasti janiw ukhamarjam uñjt'apkaraytaynti qhipartapxaraytaynwa. Ukat qhanañcht'askarakïnwa kunjämati aka ñanqha urunakansti sintpachwa mayt'asipxaraytayna kankañanakapa yäqayasipxañapatakisa. Aski yäqäwisti policía uta taypitxa waliw wakisirïkapuniwa. Kunjämati warminakasti jisk'achatas jaqhatasipkarak ukat ukanakasti janiw khusäkarakiti. Ukhamaнаkampisti warminakan kankañanakapasti taktatäkarakiwa. 1100 ch'atantäwinakawa purt'asinkarakïna. Ukat ukanakarusti 90000 ukanakaruw ist'askarakïna. Suyapxarakitaynwa qasawi phaxsinsti sintpachakham irnaqäwinakasti ch'amxataskañapataki. Niya 43 comisarianaka markansti irnaqaskañapataki. Ukhamat khitinakatï jisk'achatas jaqhatasipkarakitayna, jan khust'atas jaqhatasipkarakitayna, taqi jupanakas jank'a yäqatapxañapataki. Perú suyusata jaltuwapxañäni jilata kullakanaka, ukatxa Bolivia suyuru jalaruqt'apxañäni. Llakisiñawa aka chiqarxa jilata kullakanaka. 7 ukhama yatiqirinakawa, kawkchhapinakatï Universidad Pública El Alto jach'a yatiña uta taypina yatiqapxixa, 7-riw jakawinakapxa tukt'axapxarakitayna. Mä pathapiwiwa utjani sasinwa, ukanxa waljaninakawa qutust'asipxarakitayna. Walwa ukanxa lukhasipxarakitayna. Phiñasitaw jaqhatasipxarakïna. Mayakwa baranda metálica sata ukawa t'akhasitaynaxa. 11 ukhama yatiqirinakawa jalaqapxarakitayna. Mä qhawqhaninakaxa waytapisipxataynawa. Ukatxa qhispiyapxataynawa jalaqäwitxa akhirinakaruxa. Waljaninakaw sinti llakitaw uka chiqanxa jaqhatasipxaraki. Akanxa wali alliqunipuniwa jupanakax qutust'asipxatayna, yanqha usutsa janiwa khusxa jark'aqasipkataynatixa. Ukatwa akhama llakiruxa purintapxarakitayna. Ukchiykamaxa Twitter uksa taypitpachwa Luis Arce, Bolivia suyuna mallkupasti, chuymacht'arakïnawa jiwirinakana wila masinakaparu, taqpachanimpiru. Ukatxa jichhaxa, kunatpunsa aka jan askixa utjawpachana, aka chijixa utjawpachana, ukaxa yatxatataniwa sasinsa qillqt'anirakitaynawa. Munata marka masinaka, anqaxa suyunakank'asipkakiñäni, jichhaxa Alemania chiqaru purt'apxañäni. Uka chiqarxa 28 urunaka saraqiri akiri phaxsinxa, uk'urkama askpacha usuta jark'aqasipxañäni sasinwa amt'apxaraki. Israel uka chiqarpacha jilata kullakanaka, brazalete electrónico sata ukwa uñstuyapxarakitayna. Khitinakasa usut jan jark'aqasipxixa ukxa jank'akiw yatxatapxani sasinwa sapxaraki, ukhamati kunjamasa yatxatapxañäni. 28 saraq urukama achuqa phaxsita Angela Merkel gobiernopanxa amtatanaka niya chika diciembre phaxsita, jani juk'ampisa ñanqha usu aqantañapataki apatatañ munixa. Yaqhip chiqanakana amtatanakaxa 8 saraq uruta k'achat aptaspan sanixa, ñanqha usumpi pïkatatanakaxa 2000 waranqani jilpacharusa pïkatatapxiw sanixa. Israel chiqana mä brazalete chip ust'atampi inuqatapata ukhama markachirinakaru cuarentena yäqapxañapataki uchañ munatatxa mayja mayja arsuyixa. Yaqhip markachirinakaxa mutuñ utankirinak lantita utanakapata mä pulsera ust'atatxa ukampiwa kikipt'ayapxatayna. Israel maychapiru suyuwa uraqpachata jilpach markachirinakaru ñanqha usuru atipjañataki vacunanakata p'iqt'askixa. Turquía anqa suyunxa machañ utanaka ukhamasa manq'a aljañ utanakasa punkunakapasa niya kimsa phaxsita jist'antatapata ñanqha usuta wasitata jist'arxapxixa. Aljañ utanakaxa taqpach amtatanaka yäqasisa 50%kiw mantantaspaxa, 7 alwapachata 7 arumpachakamawa irnaqt'apxanixa. Munata marka masinaka, ukanakanawa yatiyäwinakaxa jiwasaraka wakichäwi taypitpacha arumantiwa kutintanipxaxa juk'ampi yatiyäwinakampiwa. Kunanqa munasqa llaqta masiykuna apurqaykusunchis musuq llank'aq masita. Kaypiñan Zaira Josefina Choque Condori, payqa José Domingo Choquehuanca llaqtamantapacha chayaykamun, jaqay Azángaro aswanqhari llaqtamantapacha, Puno sullk'akaq suyu chiqaniqmantapacha, munasqay llaqta masiykuna. Ñuqanchis wakichiypi payqa kunan p'unchaymanta jamuq jayk'a p'unchaykunatachari llank'arinqa, jayk'a watakunatachari llank'arinqa, payman sumaqta huk allin jamunita, chaywan jap'iqaykusunchis, panachay, allillanchu manachu, imaynalla? Imaynalla kashanki, turachay Walter, imaynalla, allillanchu paqarikusqanki, imaynallan turachay kay Lima llaqtanchispi? Kusisqa. Kusisqami turay, allipuni qankunapis munay munayta chaskiriwankichis kay TV Perú llank'ana wasipi, chayqa nuqapis llapa sunquytamin churarisaq kay llank'ay wasipi. Ajá, chhikaqa saqipusayki panachay, paqariña wajmanta tuparisun. Samarikamuy turachay, kunanqa nuqaykupis qallariykusunchis nuqanchis wakichiyninchiswan. Jikisitkama.